University. Magmangunyan ang mga taga BUCM. Nakasabay po sa top 10. Ano? Nakasabay mga tugang sa top 10 kan nursing board exam. Mga tugang an sa indang pirangan ito na estudyante. Dakol ito. Na mga estudyante, mga tugang na nakapasar, ha? Sa ano yan, sa nursing board exam. Kan mga nagtara po sa BUCN, sa Pulanggi, Tabaco. As in po sa main campus, mga tugang, kan Bicol University. Ha? Professor ini dyan si Sir Rodel Niño Franco. Ha? Buda, siyempre, tamay igwa siyang master's in nursing, tabi. Master of arts in nursing, naging professor ko ini sa sarong subject sa public health and emergency. Yeah. Sir, ikaw lang na po magregalo sa dati mong estudyante. Anyway, i-blow out mo naman sa mga ano yan, sa naging accomplishment tabi nindo sa BUCN. Okay? Next year na lang po ako maregalo si imo, ha? Okay? Happy, happy birthday po. Nailing ko kaya sa post ni Ma'am Joy na Niño Franco, si Primay, bless birthday mo pala. Happy, happy birthday po. Okay? Salamat, ha. Kung sana, kung medyo day kang pansit yan, pansit ba to? O maski, bihon, pwede na po yan. Salamat po. Okay, mga tugang, 12 bago mag-abot ang alas 8 nin aga. Ngunyan na aldaw, sabi, mga tugang, ano ini? Gary medyo may posibleng aksyon. I mean, baka man aksyon. May posibleng istorya na mangyayari po dyan sa Kapitolyo, Canalbay. Ano? May mga nasasagap kitang bareta na may maarabotabi na mga haralang kauna official. Dahil ko aram kong pira, saro lang o duwa. An hali po sa taga sa Department of the Interior in local government. Kaya yan ang pigabang-abangan ta, ngunyan tabing aldaw. Pagkatapos, mga tugang na hanggan sa ngunyan, dahil pa po kinagluluwas na temporary restraining order. An hali po sa Korte Suprema, may kinaraman po mga tugang sa kinakahampang na kaso kansatuyang gobernador digdi po sa probinsya Canalbay. In fact, si Governor Noel Rosal ang aram ko, yaon po dumangon yan sa Manila. Siguro, nasa pag-follow up man kansa iya tabi na mga kaso na pinaghampang mga tugang tabi. No? And saro pa, Sukomelek baga, kung babalikan niya to, nagpaluwas po ki writ of execution mga tugang sa naging nindang desisyon para sa diskwalifikasyon kansa tuyang gobernador. Bata nagsabi mambaga si spokesperson kan COMELEC, Attorney Rex Laudianco, na kung dada tabi mag-assume sa pwesto si Vice Governor Rex Lagman, posibilidad po na makasuhan ki administratibo. Oh, pero ngunyan, mga tugang, anhapot, ano mananggad ang mangyayari ngunyan na Lunes? Iyan po ang to be determined pa and to be confirmed pa ngunyan tabing aldaw. Hello? Hello, hello. Yes, Manayoli. Henry. Po. Alo yung kunaining gusto itaram. Dahil naman kaya na ano ang... Yung mananggad, may naapod ka pati. Hindi ko natatimingan. Sige po. Gusto ko lang makaluwas pulog kibuot kang mga albayano. Kasaray na ako dyan. Opo. Siguro inisipin ni pade so pagkairap. Aha. Sa
kami bagang mga kapitan, kami ang nakaprintira sa mga para-tricycle, sa mga senior citizens. Opo. Arong mga digde sa Sakuyang Harong. Aha. May mga pinadrinod. Malayuli, no, arena pa yan nga kami matatawan. Mm-hmm. Sabi ko, alat-alata. Mm-hmm. Kaya, sige naman ang insister kay pading kay mayor, hindi ko pwede grabing pagtios. No, arin na ba ya? Aha. Makusa na ako. Aha. Makusuin tiro garong kapitan. Mm-hmm. Kaya siguro ko, napiritan si pade. Aha. Di niya iniisip na nasa election bad na. Iyo. Na natin na bagay niyong nakaprogram. Iyo. Naka... Isipot o. Ang magpakaon palan sa gutom. Aha. Ang makabulong ka nagkakagang tulak. Mm-hmm. Mo kung igwang senior na nag-iilang. Kung igwang para tricycle na kaipuhang kibulong tanagom. Buda nagkakagang tulak. Tadaing kaunod. Nabulong ka ining. Aha. Kinauni pa din. Pagkatapos na yan, i-disqualified. Aha. Sa bagay, masasabutan tayo, no one is above the law. Mm-hmm. Kaya lang, nangibabaw kay pade, kay mayor, so pagkairak. Aha. So pagiging makataho, paano itong mga taong kadakul-dakul na nag-aasa kaya na itataong iyan? Aha. Dahil niya nainisip siguro na madidisqualified siya. Mm-hmm. So pagkairak, so gutom na mamamatian. Aha. Kaya iyo yan magaang medyo makulog. Yes. So pinili kang taho na kadakul-dakul, gari day na itong sasay. Mm-hmm. Yung man lang iyan sabi, Henry, gusto kong iluwan. Yes, yes. Kasi siyempre, kaming mga kapitan, kadamay kang pag-follow up ang bade, mayor, no arena pa ya. Kaya naitao. Iyo man ang ganun. Nabulong so nagkakalakagang tulak. Mm-hmm. Nabulong so gutom. Yes. Nabulong so pangangaipok ang mga para-tricycle. Uh-huh. Pati senior citizens. Mm-hmm. Oh, pagkatapos, aram sa naganan mangyari, makulog yeah. Henry. Yes. Medyo makulog. Opo. Yung malang ang tabi ang ano yes. Po. Thank you. Salamat ang tabi. Manayulike. Ang apod ko kayakan kay Kapitan, maski ba ko pa sa Kapitan kay ito, manayulike, kambarangay pawa. Reaksyon, mga tugang sa sinabi ng pangyari. Kaya ngunyan aldaw, may mga mag-aarabang dyan, mga tugang sa Kapitulyo. Ay nag-text palang tabi, Professor Rodel. So, si Uncle Boy at saka si Auntie Nor. Yan. Happy birthday palan sa imo, daatabi. Ha? Prima, nailing ko yan sa post ni Prima sa, kwan, sa Facebook mo niyan. Oh, sabi ni Uncle Boy, Clemenia and Auntie Nor, Clemenia, happy birthday daatabi sa imo. Okay? Now. So, yan tabi ang sitwasyon mo niyan. Tod, ilingon ta kung anong mangyari dyan. Buda, ano manangad ang magiging sitwasyon, mga tugang mo niya na aldaw? Ipapapollow up taman ini kay sa direct sa DILG. Ano? In fact, taod-taod lang, pag alas 8 nin aga, babaloong ko tabi na apudan si Attorney Escobar. Ipapollow up ta, kung ano pang sitwasyon. Ay, maray patabi, Joshua, kung nagdadangog ka ta. Anyway, inot mo naman nakahuron si Atty. Escobar kan mga nakaagingal daw. Baka pwedeng pasiringan mo giraray sa DILG, Regional Office. Tat si Ange, yaon nakatutok mo niyan sa Capitol. Kung ano tabi ang sitwasyon diyan, mo niyan na aga. Baka pwedeng Diyos mamadiritso mo na duman. Inot mo naman nakahuron-uron si Atty. Escobar. Director, yeah, tama, Atty. Escobar. Kung ano tabi ang plano. Ta, ang latest ka na statement kan COMELEC, garo kang Friday, kan DILG, tas hindi ba kan ma-implement ka ito na direktiba, mga tugan kan, ano iyan, kan COMELEC, na pigahalat da po ni Director Escobar, ang kwan, ang na magiging orden kan sa endang secretary. Iyo po, tabi. Kaya, apotong tagiraray ngunyan, ano, kung ano tabi, mga tugang ang mangyayari. Kung ma-execute sinda ngunyan, kung may order na sa iya si ang secretary kang DILG, o kung ano talaga. Ano. Ta siyempre, sabi nga ni mga tugang na kung ano iyan na order, iyan ay ipapasunod. Ang solamenteng makakasalbar ko ta ka iyan,
iyo pang issuance kang temporary restraining order. Kaya as of now, tabi, as of last night, dahi patabi iki, sabi nga ni, gila-gila, tabi, mga tugang tungkol dyan. Sabi, mga tugang, maski saro na politiko di Gisalbay, ano ito? Wara na ngayang kasurog, sigo, maray pang mga kapitan, nagsusurog. Ano ito? Porki ngaya, nata ngaya, porki maray na tawo si Governor Rosal, takot sinda sa maabot na eleksyon sa 2025. Ayan pong ilingunta. Sabi yan in 93-94. Ano? Basta ang, ano yan, tabi, ang mga dapat nagibuhon, ngunya na aldaw, nakatutok po dyan sa opisina kan DILG. Dapat ngaya po kaya nagtaram na kapitan pa maghampang sa DILG ta, may punto po siya, ta may puntot man siya. Iyubaga. Iyubaga. Kundi, ayun na nga ni po yan. Sabi nga ni, mga tugang, ta, an mga, actually, garo ginaramit man na argumento ang kan mga abogado. Kundi, baka dahil man iyan nadanggog na mga tugang kan Commission on Elections regarding po dyan. Kaya ang labanan ngunyan, uto na po sa Supreme Court. Yaw na po duman, mga tugang sa Korte Suprema, kung ano po ang sa iyang magiging, magiging kapaladan ka iyan, tabi sa mga maabot na aldaw. Uni nga niyo, sabi kang texter, ako po saro sa minasuporta kay Gob during election, nag-agad man ako nintabang na pangkemo na ako tinawan manin dikit na finansyal. Maraot na pala ang magtabang sa kapwa. Taga-ginubatan po ako sa ginubatan. Diyos ang magpatunay na ba kung maraot na tao si Gob. Sabi ni 9636. Okay. Aha. Ay may issue digdi sa DPWH tabi. Sige, tayo pa-follow up tayo ni ha. Litang unay po paghalo ini ta ano yan. For follow up tabi ng issue, mga tugang dyan sa DPWH. Yan. Sige po ha. Ipapabantayan tamo na kung ano tabi ini, mga tugang na isyong ini tungkol dyan. Pero yaw na sa kuso detalye kang reklamo niya. Ipakang ko na lang tabi. Tabi, ipa-follow up ko na lang ha. Ano man kunday kikasurog na politiko si Gob Rosal, basta ang tao yaon sa likod niya. Sabi ni 8624. Yan. Okay. Diba? Alright. Yan po ang mga nagkaperang mga text message ko niya na pagkaaga. Kaya po, abang-abangan ta iyan. Tango niyang pong Webes, mga tugang nakakuan iyan. Naka-schedule iyan kan mga dapat nagibuhon dyan po sa akan mga dapat na maggibo kan sa indang mga trabaho. Okay? Alas 8 na po nin aga, mga tugang sa DCGB. Magbabalik kami ta baluntang kuntakun, mga tugang si apudan ko po ano si Director Attorney Escobar kan DILG, baka makauron tango niya na aga kung ano po ang magiging plano kan DILG ta come Friday kan makahoron iyan ni Joshua. Kinonfirm ng na-receive ninda sa writ of execution, may kinaraman po mga tugang sa hali sa COMELEC para po sa pag-implementar kan sinabi ng kasuguan. Alas 8 po nin aga, sandali lang tabaloon tang kontakon po ang DILG, may kinaraman po sa siring na bagay. Makalipas lang kay ni. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Ginto, barrel, aged gin. Ibang gin to. Silka, green papaya soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi. Kita in as early as 7 days. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di babiyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-assess, magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratorya at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga?
Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon Cremel S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Daming ganap in life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya, chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya, merry chill muna tayo. Drink responsibly. Diarrhea pa rin. Kaya pala, ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Dietabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, gaantisado ka sa Dietabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Dietabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Saluto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggi Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi? Plemix! Vitix Ligunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan. Plemix 40 Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi? Plemix! Vitix Ligunduel is the generic name of Plemix 40. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Saluto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. After a long, tiring day, time out na muna. Deserve mong mag-chill with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth, oaky flavor. Kaya chill muna tayo. Embassy Whiskey. Drink responsibly. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Hi, Su Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema tamay solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita o garantisado, an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby
back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Yes, thank you so much, Ronald. Balik kita sa programa. Sabi ni Kisha Marie, congratulations daw kay Jerome Santa Cruz for passing the nursing licensure exam, top 7 from Sadir family. Tama ba? Sadir, tama ba? Madali lang ha. Basa unta bagari. Salam pa ka basa ta ka ini. Anti parahan ta. Sadil. El Budaar. Basta yun ha. Tabi. Congratulations ha. At saka kay Homer, sabi ni Homer Lula, good morning po. Sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live, ngunyan pong aldaw. Okay? Aramuntado ang situation, mga tugang dyan po sa Kapitulyo, Canalbay. May kinaraman po sa sitwasyon ngunyan na pag-aaga. Ta sabi, mga suportador ni Governor Rosal, nakabantay ngunyan sa Kapitulyo, Canalbay. Aramuntado kung gura no ini kadakul, asin po ano nangyari dyan. Ngunyan na pag-aaga, kaiba po mga tugang ang report ni Ange Galero. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Ange. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Location ka PCGB News. Ako kinaligdi sa Luwaskan, Kapitolyo, Chal, Canalbay. So, ngunyan tabi, VP, apalitit ng nagdadakol ang bilang ng mga supportadores ni Gobernador Noel Rosal na nakabantay ligdi sa Luwas bilang pag-antabay kung ano mananggad ang masasabi ngunyan aldaw o kung ima-isabi ngunyan aldaw ang rate of execution hali sa DILG. Sa ngunyan tabi, VP, ang mga suportadores nakapula, may mga nakaputi, and haliin sa iba-ibang lugares na yaong lang didi nagpapahiling ni na pagsuporta sa gobernador na kinaaraman nga rin sa issue manungod sa iyang disqualification case. Nagbalo kitang mag-penetrate sa laugan na mismong Kapitolyo alagad, sarado ko na ini para sa bako mga empleyado. Dahilan sa muyanindang ipautob na mahigot na siguridad hindi sa laugan na nasambitan ng edipisyo. Kung ikukumpara ta, VP, kan mga nakalihis bagong aldaw puon pa kan na pag-abot kan Gobernador Hale sa Metro Manila. So sinarabat baga ini. Sagot sa kaso Lunes Tuesday, dakulon ang mga nakalaog na mga persona individuales hindi sa laog mismo ang Kapitolyo. Alagad sa ngunyan, wara ni na makakalaog na basta-basta sana, kundi dapat ma-check na empleyado ka talaga. And actually, susuro sa mga miyembros kang task force kalipapapaligiran na yao man hindi nagtuwang na sa Civil Security Unit, nagtuos ito yun yung informasyon na wara guna ni na mga transaksyon sa nasambitan ng lugar. Bill anticipation nga ni sa ipapaluwas na writ of execution gikan sa DILG. Oo, sisay ang nagpaluwas ki orden na bawal mo na maglaog yan ang tao para sa transaksyon, magin ang mga taga-media, apel kang empleyado. Garo hali na inibipi sa Civil Security Unit at parte ini kan na pag si issue mismo ah. Oo, ta preventive measure nila ini ta mo nila dagay mangyari so siring kan dati baga VP na igaraon diyan nag-uurumul-umulan sa laog kan na Capitol Atrium as in lobby
talagang bakuna or daily kan mga nakalihis na daw kun kaya ngunyan for safety purposes and order purposes man daw ta BBP. Oh, yan paano ngayon kung may tuyo sa treasurer, sa assessor? Kung may official na matutugutan ng gilara. Pero kung alaog ka sila dyan na wara ka man na tuyo. Talagang tuyo o purpose, dahil ka man na basta-basta papalaugon. Oh, ta, yan baga sa atrium, sa tahaw, ano, bako dyan nangangaji kan inot? Oo. Sa ibang supporters? Oo, dyan. So, si Sion na nagdesisyon na tama ba na dahil nang unaki maglaog dyan maski si Sai? Oo, ta. Apera kang empleyado? Oo, VP, ta, kaso saro talaga, ang pinaka-nakul kayo ni Tuesday, VP, oh. Na maski na nga ni sa session hall, abot duman sururiyawan kang mga tao, and talagang bako magayon pag-ilingon, kumbaga, ang sitwasyon. Oh, okay. Okay. So, sa mga oras na ni VP, di man kinagkuhan, di man kinagsugo sa CSU, di rin ang kimaglaog yan na tao. Pero ano lang, VP, pang secure lang talaga ninda. Ah, talaga, ah. Roger. Oo. Baka, okay. So, mga police, kumusta? So, mga police, VP, wara man na police sa laog, iguduman sa mag-inibong na kanto kining entrada ka mga na kapitolyo. Iguduman naman kitintasyon na guruinghing na naman sa likod ko. Kaya hindi ko pwedeng itaram. Taba, kadikta ni kang tintasyon. Kuha na lang, dapat sudikta sa nakan anghel, nakarayan. Oo. Uy, si Angel Mustafa na lang. Oo. So ano, kumusta sa mga, may mga polis dyan? May mga polis, VP. Pero yan lang sila sa luwas. Compared kang Tuesday na talagang dahil sa kanakol kang tao, ipacify kang mga kapulisan, naglalaog naman siya iba. Pero ngunyan, naiilingtang nasa luwas ng mga kapulisan pero tranquilo pa man ang sitwasyon dito. Oo. Oh. May iba rin tabagang maabot sa Secretary kan DILG na confirm rin doon yan? Roger, may mga nagluluwas ka na information, dapat yun, VP, confirm pero sa ito kung maabot man ang God. Roger, kung ano, pasyalan ko man VP sa DILG para padaman na si Joshua. Si Joshua na saan ang papalapong tata. Katsika-tsika niya naman, ay katsika-tsika. Kauron-uron niya naman si Director Escobar. Midbin na siyang dati. Oo. Mm. Pero, nag-VVP, depanin ka siguro daw handa kung talagang maabot or kung ano, basta sinda, nakabantay lang, nakantabay lang sa posibleng mangyari sa mga maabot na oras. Tapos siyempre, makakonfirm tayo sa DLG kung maabot man ang God Secretary. Roger. Oh, buda, kung anong katuyuhan, kan pagdigdi niya. Roger, VVP. Okay. So, yan nga na VP, sitwasyon digdi sa Kapitolyo Provincial kan Albay. May kinaaraman sa pigbabantayan ta na pag-survey posible ka na rate of execution kontra kay Gobernador Rosa. Di, namaho na dyan sa mga tao, buda, sa mga police. Pero iyon na VP. Iyon naman. Iyon naman. Sa mga taga-medyayara, una dyan. Ayaw sa loob. Yan baga sa baba, grupo ka. Pat, aba ko mag-intrigo o garing. Tantod, pagkatapos kang programa, tamaagi man ako dyan. Talingan ko man ang sitwasyon. Sige, okay. Sige. Tagalo kanya-kanya bagang tindog. Basta ako yaw, hindi siya may mobil. Okay, sige. Okay, tayo VP, presente yung sitwasyon, ganyan na pagkaaga sa Kapitolyo Provincial. Kaya bahan si Boy, Ange Galero. Salamat, Ange, sa report. Hali dyan mga tugang sa ano ini, hali po dyan sa Kapitolyo Provincial kan Albay. Bata Pasko na adi, Bata Pasko na. Abangan ninyo taon-taon na lang yan. Tapadaman po si Diyos pa sa DILG. Aramon ta kung ano ang latest duman. Mga tugang kay Director Escobar. Mientras tanto, orientation kan proyektong tupad sa Piyuduran sa pagi ni Congressman Didi Cabredo tapos na. Report mga tugang kay Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat abi, BP. Yan, dahil pa natatapos sa Kapitolyo. Digdi sa Piyuduran, tapos na. Tapos na, di. Ah. Makaskason dyan sa Piyuduran. Tapos tulos, iba talaga si Mayor?
Buda, iba talaga si Kung Didi. Congressman Fernando Didi Cabredo Ineta. Iba talaga si Kung Didi. Sa total na 33 na mga barangay sa Piyuduran 27 kaini, na organisado na ang women's planters, nagahingawa si Congressman Didi Cabredo na mailaogan mga ini sa Tupad Project kapartner Andule, konsayan ang sentro kan trabahong ipigatang sa sahinda para maging kapakipakinabang lamang ang sahindang mga aldaawasin maski puro papano, may pang aginaldo lamang unya na Pasko, nagraraning Pasko, iyo ang magtaranom ang mga ini sa paagikan mga pinag-establisher na mga communal garden sa lambang mga barangays. Libre ang mga pananom, siringkan, root crops, mga gulayon, hali sa DA na pinag-consigir ka na congressman kung sa'yo nagkaiguanin na orientation ka na kaaging mga aldaw. Tapos na, ngunyan mapo na sinda kan mga paghigos magtanom sa mga communal garden tabi BP. Ang bottom line ka ni, matabangan ang mga kababayan na maski puro papano makasumpay sa pamilya ang sa indang pagiging miyembro sa women planters sa paagikan sa indang pagigos sa pagtatanom. Ini ang sinabi ni Kagawad Gina Peralta, ang Chairman Committee on Agriculture sa Sangguniang Bayan kan Piyuduran, kung sa inyo ang pinagtitiwalaan mandigdi ni Congressman Cabredo pagabot sa mga orientation, monitoring, manungod sa programang ini. Pagkatapos kan 10 aldaw na durasyon kan trabaho sa lindungkan proyektong tupad, may pagkakarkulong ma-re-receive man sindang mga 3 mil o 4 mil pesos tabi, ABP. Yes. O yan si Kagawa Gina Peralta, yeah, sa entrevista kan DCG Binyos. So, nandito rin ako sa Puyoyaw. Kaki-update na ako tabi at kipuhan ko kibarita ko yan. Kung ano ang aga at trabaho ninda. Tapindes ko ito. Tiyo, so mga communal garden ba nila mo, Jim? Okay. Dahil dito sila magkatrabaho. Kung available yung member ng women plantes ng barangay nila, pwede ibaliyo yung asawa. Tapos, yan. Pero barangay yan, Tabi Wat? Pero barangay? Barangay, yung sa 76 barangay, yung 27 barangay. Out of 33, yung number ng women planters is 27 barangay. Okay. So, no rin si Dama start kan pagtatrabaho? Mag-start na sila, aram ko, tanong noon, in-orient na sila sa whole day, nag-orient sa buong whole day sa iba sa mga barangay. Okay. Sa covered courts, baka sa barangay Kuyaw-Yaw. Sa barangay Kuyaw-Yaw, 7 barangay. Apa, 10 days man lang ang trabaho, duration ka trabaho ninda? Oo, 10 days lang. Okay, 10 days man sa nata BBP, maski poro pa paano, after 10 days. May 3 mil ka? May 3 mil ka, di same ridges. Tama na, pero gagawa na lamang sila pang 24. Iyo, magayon yan. Actually, ako sa tupan, pabura ko dyan. Naarong kainin na dahil ka-election, pag-distribute yan. Iyo. Aro kayong mga dapat na pag-distribute ka yan? Bako sa panahon kang eleksyon para din nagkakarilibong ang tao? Yan. Kaya kumbinsido kita dyan kay Kung Didi na ginibo niya yan. Ngunyan na Pasko, yan ang good timing. Ang karahayang pakanik. So tinanong mo nga yan, limbawa, gulayon, pitlay, kamote, kung ano. So produkto ka ito. Sa'yo mo, sa'yo yes, pa. Yes. Maparang abangaon nindo, ipabakal nindo, sa'yo pa. Binayadan na ka mo, nagtrabaho ka mo, binayadan ka mo, produkto sa'yo. Yan. Yan ang konkretong example na direktang may hanap buhay na natatulo sa publiko. Oo, bako so dole out na kwarta ngayon, sarang ribok ka mo, kinyento, dahil matrabaho ka, pagpagalan mo muna. Yes, yes. Ang tabi, Pipi, ang sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy! From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year!
Merry Christmas po sa Indo. O aramon ta daw mga tugangan update sa DILG. Ta kan Friday, kan makahuron ni ano yan, ni Joshua, si Director Escobar, day po nindan na ipapasunod so naging direktiba kan COMELEC. Taday pa da siya kiorden na nararisindang nararisibi, hali po kay Secretary Benhur Abalos, kan DILG, Secretary kan DILG. Aramon ta daw, mga tugang ko anong update ko niyan, o kung totoo man agad na madig di po si Secretary Abalos, mga tugang sa probinsya Caralbay, nasa linya sa dagdag mga tugang na report si Joshua Bino. Hali po dyan, mga tugang sa... Di ko na maho. O, ito pala. O, ni pala. So, pigahanap ko. Nakuha mang gararay. Yes! Kaming Joshua, anong update sa DILG? Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Daay pa nin update o kumpirmasyon. Si DILG Regional 5, Regional Director Escobar, kung talagang madigdi ngunyan na aldaw si DILG Secretary Benhur Abalos. Ini ang napinag-unang bitan sa DCGB News ni Regional Director Escobar. And sa paghapot man ka na DCGB News, kung halimbawa may ipinadara na sa inda na order si Secretary Abalos, as in kung may posibilidad na maiserve ini kay Gobernador Noel Rosal Minaldaw, ang simbag ni Escobar, dahil pangaya kami nin update ta. Iyan tabi EVP, matapos na makaulay ta si Director Escobar via telepono tabi EVP, tapos hindi po nakita ko niyan duman sa iyang opisina. Alagad na binalo ta mo na ining apodan via telepono, tangan ay makumpirmar ko na talagang may oras siya na makauron ta personal. Alagad na si Kuntay EVP, nagagad man ini na pasensya ta sa mga oras na ini, nasa katahawan siya nin meeting. Pero karahayan sa naman ni Director Escobar, ta maski na sa katawan siya ni Meeting VP, nagsimbag ini sa upload kan DCGB News. Ito VP, so ito na unyang informasyon na as of ngunyan, na dahil pa siya nin update kung na madigdi si Secretary Abalos, and dahil pa siya nin update kung na ay sisirbi maninda ang writ of execution duman sa Kapitolyo Provincial, particularmente na kay Gobernador Noel Rosal. Ayun. Tamay nagluwas bagang bareta na maabot ang Secretary, ngunyan aldaw. So kung maabot man agad ang sekretary, ang inot na magkakaisi, so director. Siyempre, ma-inform sa iya na maabot ang busing niya, di ba? Number two, so haput akong... Tayo ba sabi niya, tama ba sabi sa iyo kang Friday, na dahil pa niya may siserbi ninda ito, ta naghalat sinda ki-orden hari kay Secretary Abalos, tama? Roger VP. So kang inapot mo kung may update na para sa sinabi ng orden kan-execution, dahil pa siyang update daw. Yes, Roger. Okay. Susok naman dito sa nainot na payag ni Escobar. Kumbaga, so letter nga ya, address kay Secretary Abalos. Kami nga sa region, very furnished. And syempre, bilang kunyan baga biti sa proseso talaga, pwedeng iserve ni Director Abalos o kaya, and susok man sa experience da ni Sir Escobar, ipigidiligar ini sa arog sa indang opisina na region and that's in the ma-implement. Pero susunod naman sa payag ni DT, dahil panin-update kung naabot si Secretary Abalos and dahil panin-update kung na pag-abot sa pagtataw sa indang order, tangani si Escobar sa region ang mag-implement ng writ of execution. Okay. Clear? Claro? Joshua, thank you so much. Okay, tabi VP. Pero mapa-diretso man gani kita duman sa opisina at panagustang subay-bayan na istorya mo nilalda. Balita aram, baka tonton lang, may bigla ngayon kung ano, di maraman mo na lang yan. Roger, tabi VP. Sige, tutukan mo lang duman na. Tadyan gabos mag-originate yan, na aksyon na iyan, kung ano man ang gigibuhon ngunyan at mangyayari dyan sa Kapitolyo ngunyan aldaw. Yeah. Tadya o nasenda gabos ang bula, may kinams direktiba na itinaukan COMELEC. Although, pigahalat-halat tapan so kung may iluwas man agad na TRO ang Supreme Court, alagad ngo yan hanggang ngo yan, dahil pakita ki-update ka yan. Roger. Okay? Okay. So yun tabi DT ang mga dagdagtang impormasyon na ligit sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Sige, mga tugang, mientras tanto, alas 8.25, oras po sa Pilipinas. Sa DCGB. Okay, sandali lang.
May hapot digdi. Sabi niya, thank you so much po sa fair update kan mga pangyari diyan sa Kapitolyo Provincial. Maasahan. Ay, salamat po sa pigaparao mo. Una naman ako. Salamaton po. Pigapara. Umuna. Galing na. Mana. Okay. Okay po. Anyway. Hindi ko nabasaon ito. Okay na po yan. Nabukay ako na pigapara ko. Gusto ko lugod. Ano yan? So, ano yan? Basta gusto ko ngayon mag-abot sa ko, bihon or pansit, the birthday po ni Professor Rodel Niño Franco, kan BU College of Nursing, buda sa Graduate School, kan Bicol University. Iyan lang po ang gusto ko. Lawrence Barsena, mga tugang may dagdag na report, Nabforsol, papakusugon ang paglibot sa kadagatan, para maprotehiran ang kapalibutan. Aramon ta daw ang detalye kan baretang ini kay Basi Lawrence. Come in, Lawrence. Good morning, Tabi, VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga nagdagpang bareta. So, suportaran ka na Philippine Navy Naval Forces of Southern Luzon o Nabforsol. Ang mga nilain-lain na programa para maprotehiran ang kapalibutan. Sinsindaman mismo, malibot sa kadagatan para maprotehiran ang mga ini. Ini ang maduon na ipinagunabitin sa DCGB News ni Nabforsol Commander Commodore Alfonso Torres na patunay ang pagprotehir ninda kan coral reef sa kadagatan kan Albay Gulf asin pagsimbag sa paghagad din partisipasyon, lalo na sa pagdive para akbuton sa naan mga basura nanyaon sa salog asin kadagatan na aloy nang nagka-tiripon sa halawig na panahon. Sigun kay Torres, panahon na ngunyan na makipagtabangan ang gabos para sa pagsalbarkan kapalibutan asin may gamit man sa nasinda para mang nuhun ang kairaruman kang kadagatan laban sa polusyon. Kaya iyon na ini ang dapat nagibuhon sigun sa iyakan sa iyang grupo. Kaya mahigot ang kampanya nida para daw digdi. At isar kansiring na bagay mahigot man ang pagbanday ninda sa mga darakulang barko sa kadagatan na dainanggad magsira sa mga arababaw na partekan kadagatan sa Southern Luzon. Asin pagbanwit sa mga ilegal na parasira para dai na mangyari ang mga nakalihis na taon na nararaot ang irarom kang kinabankan kadagatan dahil sa mga manlain-lain na pang-aabuso, partikular na ang mga manlain-lain na mga aktibidad na nakakaraot ng mga coral reefs. Siniguro man ni Torres na sa saindang pagpapatrolya, warang kuro konsiderasyon. Dadakopon asin papatawan ng penalidad ang mga mabalgar kanlay dahil dahil kay puhanan na makaakod daw ang lamang Pilipino na ang natural resources mapangatamanan lalo na ang kadagatan dahil ang tayo ni ang dapat nagibuhon kan lambang saro. Yan tabi BP ako na ako maging congressman. Kung gari malabo man yan. Ay kaya. O maging board member ako. Gari malabo. Lalong malabo. Ay last lalong may posibilidad ito. Kung maging city councilor. O gari mas lalong malabo ay, yan. Ay sure bull na. Ta, makaris ganaron bagang yan maglog-log sa politika. Aday man. Marayon okay. Talaga. Kay puhan kay mga arog talaga kay Henry Maceda. Bagay yung mga ano. Garin, nagkukubinsi mo na ako ah. Iyon talaga ta. Bangkirohan mo yung arog. Sigurado sa imo ka, boss. Arog kay ni. Ay, pwede ko aram ko may batas kay ni ah. Masigwe akong madali dyan sa imong report. Pwede ko aram ko may existing law kita na ipagbawal ang pagdakop kan mga bados na sira. Yan. So mga sir, abaga na, pag binuka mo ang tulak, may piga? Ano nga na? Yan, iyo nangga. Piga, may ano, caviar. Mm-hmm. Diba? Yan ko ta, kung pwede, pagbawalan sa Pilipinas na dahil yung pagdakupon ang sira, pagbados. Correct. Kaya yan, so nakakapadakol kan mga sira. Oo. Buda, sarupa ko, nalibawa ngayon yan na sa mga nagigipaw baga na sira. Oo. May sukol sa nang pagdakup kaan. O, bako gabos. Bako sa mga saraday pa. Dakupon mo susira na bados. Ay ko, tapos, perang milyon niya na makukuha mo, na although bata mahal bagang kab, yan na piga, mahal yan eh. Correct. Mahal yan, pero perang milyon iyan na ibubugakan sira sa kadagatan kung iyan dahi tadadakupon. Perang henerasyon pa ko baka na mapapakaon. Yes. Bata nga ni, imagine, may dagat kita, nag-import kita kasi bubog. Iyon na nga ni Magano. May dagat kita, nag-import kita kay Mackerel, di ba? Bigibong sardinas. Oho.
may dagat kita, nag-import kitang sira. Yan. Oh. Ano daw kung nagwa kitang ugali? Iyon tama apot kita kan sa Bifar. Apo ta daw sa Bifar kung nagwa kitang batas kan tabi, Luens. Oo, Roger. May Bifar baga dyan sa may, hindi ko niya on Sarawis. Garing ko dyan Sarawis. Garigwa. Opisina niya on Sarawis. Garigwa. So, saroning ng division. Ilingan daw yan sa. Garami sarong division dyan. Oo. Sa may inutang kang UST. Roger to that. Division. Ang bakon dahil, di ba, kasala. So, ma-approach ta. Anyway, baka pwede siya na makasimbag. Oo. Di ba? Na kung ikaw kitang existidong batas kaan, o kung dahil, baka pwedeng trabaho na kan mga congressmen ta. Correct. Mga senador o mga. Ang local ordinance kaya mapagalon yan. Yeah. Kapag local ordinance ang gibukon mo, ang pag sa bagay pag duminakop kag sira diyan sa within the territorial water of Albay or of Sursogon ngaya or municipal water nin sarong lugar, iya baga na halip sa dit man sa nang kadagatan niya. Iyo, iya dapat kapun talaga, di ba? Pero kung national kota na batas, kun detaram kun kunig ba, dapat ma-impose niya na ang bados na sira dai pigdadakop. Correct. Di ba? Oh, tama apot kita kayan. Oh, anat tama kayo mo nang na pagurunan. Oh. Ah, uni pa. Oh, uni pa lang sa kuyang amigo. Mhm. Igwa na lokaan dahil lang na implement properly. Igapalan. Yan sa na. Apo ta na Lawrence, ah. Roger to data BPP. Sabi ni Attorney Norly Reyes, Professor Norly Reyes. Gapitong abogado. Mhm. Ah, mabakusog ang sex appeal na abogado. Awi ng God. Gariman ang sex appeal ni attorney Alvin Bilarmino. Yan, saro pa. Gariman sex appeal ni attorney Ian Makasinag. Saro pa. Nagkadaramay nga ka, boss. Diba? Igo pa lang kibatas. Aputa daw ang BIFAR. Oo, Roger to that. Kung kumusta ang implementasyon. Kadakol akong nailing sa saudan ng mga sira na pag isus ko ang mga piga, maka bata masirabon baga manangat pag iyang pagluto-luto na iguang harang. Mm-hmm. Gigatan. Pero pirang milyon iyan na dapat iluluwaskan sira sa kadagatan. Correct. Di ba? Kung doon implement kitultol, anata to doon implement yan kitultol. Iya, tapotong taka ng biparta BBB. Apo na daw. Ha? Tamaga yun man inapunto kang nabforsol, nababantayan iyan. Pero baka sinda makatuwang sa implementasyon ka iyan. Iyan man ang saropa sa apotong diba? Ta. Uh-huh. Ang maritime police. Correct. Navy, Coast Guard. Baka pwedeng makatuwang sa implementation kayaan. Roger, sayang ta, kapatas ta. Thank you, Tabi Attorney Busing, Attorney Norly Reyes. Okay? Oo, Roger, ta, apotong ta, Tabi BP, tamagayon managad iyan, kataklan managad sa merkado, arog managad kayaan, maski badus managad, pipa bakal, iyo, tida ko. Iyo, iyo. O, nga, tama, sabi kan tigstay ta. Ng kaan. Sabi kan tigstay, tama, Tabi yan, hen, na dapat bawal pagdakupon ang bados na sira. Madali correct. Man sa pati maaraman kung bados ang sira, pakadakop busion so tulak, pag may pigabuhian. Eh, di pag busion, di makakaubaula ito. Mahiling man yan kung paan na. Mahiling man? Pag kaputan mo ang sira, pati gayaon mo. Uh-huh. Yan sugari kuan sa gilid na parte. Mahiling mo kung may nagluwas dyan na kuan, na parte kang, ano yan, caviar o piga kan sira. Tama ba? Correct. Di ba? Okay. Sige. Oo, Roger. So yan tabi, VP. Ang mga dagdag pag-istorya, hali digdi man sa tuyagiri responsibility. Ako po, si Luwens Bulsa-Barsana. Salamat, Luwens! Sayang ka, ano? Ngayon naman, wala mang ganda. Igwa kung nakauron, mga tugang na. Di ko aram kung totoong. Pero ang sabi, keto, nakauron ko, ta, may dad naman. Kanag-uron-uron da si Kwan Baga, si Lee Kuan Yew, so dating Premier Ministro kan Singapore, garo na interview ini sa kan mga taga-media, kan panahon, pagpa-comment sa kung ano yung masasabi mo sa Pilipinas. Sabi da agad yung Lee Kuan Yew, ang problema nga yan sa Indo, kadakol nga yan yung batas. Sige nga yung giribo ki batas, di man yan na-implementar kitultol. Oh, kampanahon da iyan. Ay arog kay ni kung may law, existing law mga tugang regarding diyan sa arogan. Ata din. Sa bagay pagparangalasan ta mananggad kan adi ordinansa nga ni pengurag kitang ordinansa mga tugang sa kada munisipyo. Di ba? Kung ano-anong ordinansa ang gigiribo kan mga konsyal, mga board members
ang mga ordinansa nga nasa filing cabinet sana. Dahil man na-implementar. Buda, pagigibo sana ang ano yan, gari, accomplishments kanibang mga elected official. Ang mas efektibo ko ta ang ordinansa o batas kung iyan po fully implemented. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Oras, alas 8.34. An oras hatod sa indukang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticon cremel S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya biliskaan ang pakiramdam. Biliskaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, gaantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilabyan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tay! Kulang sahod ko ngayon! Aba! Shot muna tayo! Huh? Tamang-tama! May 4 kantos ako dito! Sa bawat pag-asenso sa buhay, sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Cheers! Sarap! Ano tay? Tara, dinner tayo! Ako taya! Ha? Buffet ba kamo? Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act, sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa pag-ibon in krimen, asin mata one in justicia ang biktima, siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibon nin mga saradit sa nang pagkakasal sala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na pigaakusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na ipwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero dae man tulos sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man gararay sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan man lain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin circumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiranta ang sa tuyang mga aki, iligtasin da sa peligro na makakomiter ng krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd Floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng mobile blood donation drive. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina! Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. GSM Blue ang kasama.
responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Ang liwanag ng Kapaskuhan na nagmumula sa Diyos at sa puso ng bawat isa naway maghatid ng kasiyahan sa bawat tahanan. Manahan ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas na si Kristo Jesus. Kasama si City Councilor Emmanuel Ribaya at ang buong pamilya, si Board Member Doktora Eva Josephine Ribaya ng ikatlong distrito ng Albay, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon sa lahat. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati kapinindo, may plus man. Arrogant Gems 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igbi na kita sa kaping. May sangkap na marahay sa salud. Iguan malaylay na variants na pagpipilian. Gems 3-in-1 Coffee Mix with spirulina. Gems 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Gems 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Gems 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sain ka pa, kape na may halong herbal, Gems Coffee na yan. As in, tabangan kumusog an immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, as in sabayan in pag-inom ng Gems 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gems 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Spray po bahay lang makapitin kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis kinhawa, mag-Neozep with virus teeth and action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ikaw magpabakuna. Kuna asin booster sa saon, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na na-schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal. Yee! O maging single. Pwedeng maging konsentidor. O maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Age Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-assess magpa-check up, Iya. Huwag mag-anala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Sabi kang texter ta, may LPA ngayon po. Ay, di po kinamensyon, ha? Di po kinamensyon kasabago so, kwan, so... Ano ini? So pag-asa, may kinaraman po sa low pressure o kaya sa LPA. Pero Todd, babalikan ta po yan, ha? Sabi ni Homer, Lola, Merry Christmas po ngayon tabi sa imo and good morning tabi sa mga nakatutok mo niyan.
sa Facebook and DCGB. Hello, good morning. Good morning, sir. Ay, good morning, ma'am. Po. Salamat, mapasalamat lang ako sa iyo. Oh, anyway. Yun na po. Ayos na? Opo. Okay. Po. Welcome po. Okay. No problem. Don't mention. Opo. Opo. Ano po? So, sinabi mo bagang subatas na nakulunon tapos na yung nagigibo? Iyo po. Na yung implementar? Ang sarong problema ka yan, so mga ahensya na dapat mag-implement ka, di man nag-implement, so iyon dapat mayroon pang batas na dapat kastiguhon ang mga agencies na di nakakapa-implement. Halimbawa, yan na nasira na mga bado, so bigo, ano, pagigibo. So, dapat kastiguhon. It's both ways. So, nasala, wala sila nakup, so nagkakasala. Yan, correct, correct. Oh, pero parang pagkaroon sa nun sa mga fisherman na nagdadakup. Yan, yan. Ayun, sa mga sabulot, naka-ECE yan, kaan? Naka-ECE yan, kaan, nabawal yan. Iyo may po. Information driver senda. Iyo po. Na nasa taram. So, nagkukulang iyo ang implementing agency. Yes, so, dapat sa implementing agency, kastiguhon man ka. Correct. Mag-operitan senda na inibatas na ini, existing. Opo. At dapat ipatupad. Yes, yes, o, yes. Piga para pinggipit sa lang sa mga tao na ibaga. Sometimes out of ignorance, although ignorance of the law excuses no one da. Opo. Paano pa magkasunod sa batas? Hindi mo aram na nag-existir. Yan. Correct. Correct. Iba correct. Na din. Kung ako yan dyan sa luklok kang kagbako o kung sa ina barangay dyan, nagsira ako, nakahiling ako may pig. Ay, salamat, may pig. Hindi ko man aram na dapat ibalik mo sa dagat. Gusto mo yun, madam, ang may solusyon pa lang ko ta sa mga pigahampang tango niya na problema, adi, iyo pa ka. Gagaling nagigibo pa lang, nayaw mo sa nang solusyon. Ay, kakarapurong sa kangkungan. Ay, I mean, they have a very good life. Yeah. Tapos, opisina. Pag makuyan, makusukuso. Iyo ngayon, adako, pasampulan ta. But there is no consistency. Yeah, correct. There is no fairness. Tapakuman, makuuman, across the board, gabus, nagdadakop na nagkasala. So, sa rin nagdakop po siguro. I'm sorry about this. But, nagata, so mga agencies, hindi mo nakaka-implementar. Kampasas na yan. Exactly. Exactly. So, dapat may sarot pang mataas na nagpaparusa sa mga day na gigib o nagpapasunod sa batas. Kung ang ibig sabihin, nagkakaturog senda, they fail to implement yes the law. Yes. Dapat iyan sarong batas inagibuhon. Dapat pala naman, gari may sarong section, adi, sa batas na to. Halimbawa, itong section na ito, this law shall be, gano'n. Failure to implement. Itong ang implementing agency, paparasahan mo, pag kaya na-implement ka. Okay ba? Correct. Dapat ito para narakop na sa mga pobreng pikoy na, di ba? Yan dyan na nakakasabot kang batas, aram na sinda ang responsibilidad din na magpasunod kang batas. Uh-huh. Dito nag-iiro. Yan. Yan. Okay. Kaya, mag-congressman ka na, sir. Nganing. Ako? Nganing mag-ibo ining batas na nagpapagod sa mga ahensyang ini. Di ba? Opo. Kaya yun man sana, sir, ang salamat, ma'am. Thank you. Salamatan po. Di ba? Di ba? Dapat kayo, sarong ba ng elibang ngayon, mag-ibo kang Republic Act, sarong section dyan, di ba? Igwa ki provision dyan na failure ngayon to implement this law by, ano yan, ngayon, an appropriate agency, for example, di ba? Di ba? Is also punishable by this law. Di ba? O kung bako man sarong general na batas na magpadusa sa mga ahensya kan gobyerno, sa head of agency, pag sinda po nag-failed na mag-implementar kang batas, ngayon ko lang managad na analyze, naisip ano, na pwede palan na may solusyon, ay ba kung pwede, igwa palang kisolusyon sa kinakampang tango niya na problema, ilingon mo, kulang ang sira, mga tugang natataday mo implementa na, bawal ang pagdakop kan bados na sira. Diba? Iyan na, problema sa obstruction. May batas bagayta sa obstruction. Problema sa, ano iyan, sa, ano ini, pagtapok ibasura.
problema sa pagputol nin kahoy, kung ano-anong problema. Kung sabi yun, gabos na pigaampang tang problema ngunyan, may solusyon ng nagka-i-receive. Inaradalan sa batas, mga tugang, nag-giribusinda, ta, ang purpose niya is to solve and to regulate. Di ba? Protection of something. Kaya nag-giribusinda kan batas na iyan. Naiman pala. Kaya man, nagsakasarayang sa sutali ninda buda so sa endang mga liwoy kang kakadeliberar dyan sa kunsay ng giniribong batas naan. Nagkasarayang sa naso, gasto ni Juan de la Cruz kang kakagaramit na kang aircon, kakabayad na kang kuryente sa mga ahensya kang gobyerno, mga tugang na nagigiribo kang batas naan. Paka-approve, pinablished, paka-published, oto sa filing cabinet. Kaya dapat talaga may batas man na magpapado sa mga tugang sa mga agencies na daikaan nag-implement. Diba, ilingon nindo ini na, unisa ng saro na bagongon yan, SIM card registration law. Iluluwas na daa mga tugang so IRR. Data pass, aram kung anong nakapalaman sa internal o kaya sa ano yan, sa implementing rules and regulations na yan. Nan may mga cellphone number na kapot-kapot, etc., should be officially mga tugang registered tabi dyan sa NTC. Ako pabor ako ka iyan, pero paano ngayon ang proseso? Arog kay niyo, urual daw, may nagtitik sa kuya na mga tao na pigdadamay ako sa pagsingil kan mga nagurutang sa inda. De ko aram kung scam ini o totoo mananggad na may nagamit kan public number na pig-announce ta sa ere. Kamu man na mga para pautang, marasa pa mambaya kamu. Naling mo nang guminamit kingarang, kinumber, buda iyan. Kasi anong iyang pangaran ka iyan? Dapat apodan nindo for verification kung nagtutugot ang sarong persona na magpagamit sa inda bilang mga punkan Ronald ko, mga co-maker, ba, diba? Mga guarantors. Tadi ko tang ipapahanap ko kung baga mananggad kung igwana kan SIM card registration na ipapahanap kung sisay ini na mga taong ini. Nakulor, waldawan. Lalo ning smart na numero ko, pigpaparagaramit. May pigmumuda na ako, may dagit na sako. Oh. Diba? Igo kitang pigaapod na misfeasance and non-feasance. Malfeasance and dereliction of duty. Kaya sa mga dai nagigibukan duty ninda, punishable yan. Iyong mananggad, adi. Ang hapot, amigo, sisay ang ma, ano ini, may mapadusa. Kung may magreklamo man hanggat pwede, di ba? Oh, ini sa kuyang amigo, matibay ini sa batas. Ikaw man hanggat palang ka dadi, misfeasance, non-feasance, malfeasance, and dereliction of duty. Pagdai mo ginibon sa imong trabaho, papadusahan ka. Mga tugang, kunyaong kayan sa sangakan gobyerno. Kuli, sa tuya baga, ang napapadusahan, pag irineklamo ka, garuday man ako, okay, look at, this is a clear example, during election. Election time. Aram ta na ang pagtaonin kwarta, dako lang klasikan vote buying during elections. Di ba? Oh. Eh man gud kay implementar nag-conduct kay moto, tama ba amigo ang sakoyang term, moto proprio investigation. In pagkatapos kan moto proprio investigation and filean kay kaso. Ubos. Diba? Dakuron bagang klasikan vote buying. Yan lang ang nangako kasi nakiarog kay ni, pwedeng ma-classify siyang vote buying. Oh. Diba? Sisay ang nagtaraong kwarta kadeleksyon. Inda kung sisay ang pwede mga tugang na magkondukta ki moto proprio investigation. Gusto sabi yun, maski na ikinagreklamo, pwede sinang magkondukta ki investigasyon. Kung totoo man ang gano.
Unang babantayan ta. Pag-abot kan barangay eleksyon sa 2025. Iyan ang showdown. Iyan ang showdown, mga tugang, sa 2025. Di ba? Iyan ang showdown. Ta sa mga politiko, mga tugang, mabugtak nin mga tao sa barangay. O, nagkari may reaksyon. Ano ang reaksyon kay ni? Hello, good afternoon. Good afternoon. Naga po ba? Good morning. Yeah, ay, sorry. Good morning. Sorry po. Good morning pala, sir. Sige po. Ito mga official ba, Henrik, ang gobyerno na dahil mag-implementar ang lay? Opo. Anong dapat ibuon ka? Pwede pala na yan i-reklamo. Dereliction of duty. Oo. Oh. Siguro kaya digding na mag-implementar ang lay. Oo. Siguro, may pag-re-receive pa, no? Ah, hindi ko aram yan. Okay. Iyon, sir. Iyon na po. Henry. Yes. Salamat, ha. Salamat. Ay, good afternoon po sa imo sa Janapon. Salamat po. Ayan. Mapaaram na kita. Alas 9 na. Good afternoon niya, Giraray. Paguna ko, hapon na. Gari kaya. So, iba baga. Ang pamati, hapon na naman. Okay. O bueno. Mapaaram na muna kita. Mga tugang digdi po sa satuyang programa. Ayan ang kwanta. Anyway. Mauning amigo ko, pag naging congressman ini, madalo yun ni Kauro noon. Pwede paano yun maging congressman? Kung paano yun maging problema? Okay, hello? Hello? Oh, madali lang po. Oh, sabi ka na amigo ko, yan ang problema, self-preservation ang mangyayari, which is constitutionally guaranteed. Yun ang salbatana, malibungon talaga. Eh, ako, tabi amigo, gusto ko mag-eskwela kay law, pero naabot, des na ako matake bar. Ganoon man ako magkakapasar kaya, ganoon man ako magkakapasar. Pero gusto ko sana magdangog-dangog kay mga lecture, kay mga abogado. Pag ako nag-take it, garo naman ako magkakapasa gayon. Magayon naman pagdangog-dangog ng mga lecture, hindi mga legal lecture, mga ano yan, mga lecture sa mga matitibay na profesor sa abogasiya. Ano? Ano yan? Tama. O bueno, maparam na kita talas 9 na. Mga tugang, salamat. Kansendong pagantabay. O magantabay lang kita. Mga tugang, kan mga pinag-antabayanan tang mga dapat antabayanan, as in dapat nariparohon para maantabayanan ang mga pangyari po sa tuyang kapalibutan. Mga pangyaring nagaganap sa ating kapaligiran. Lalo na po dyan sa Kapitolyo, Canalbay. Salamat! Kansero pagantabay! GB as all. God bless us all. Mabuhay! Do not forget to smile. Because God is good all the time. Goodbye. Hi! Su Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan!